Cuentos con gatos, brujas y alpargatas. Antología. El título es El gato de Dios, de Marta Noss. Ilustraciones Miguel de Lorenzi. Para mis hijos, Marta y Gabriel. En la eternidad el tiempo no se puede medir, así que no sabemos con exactitud qué día San Pedro le regaló su gato a Dios. Y cuando digo su gato, estoy diciendo que el tal gato pertenecía a Pedro, ya que Pedro era quien lo había recogido de bebé en un mugroso basural entre Mercurio y Venus, que es el lugar más calentito de nuestra galaxia. Bien sucio y flaco, y lleno de pulgas lo había encontrado Pedro, y largo rato dudó antes de decidirse a adoptarlo, pero finalmente lo alzó. Le eligió un nombre y se lo llevó con él al paraíso, sin sospechar el pobre santo los problemas que el gato estaba por ocasionarle. Bibicho fue el nombre con que Pedro bautizó a su gato, y resultó fácil bautizarlo. Una, porque Bibicho quiere decir gato, y otra, porque el gato ni se dio cuenta. Lo que no resultó tan fácil fue bañarlo y sacarle las pulgas sin que Dios se enterara. Dios se enteró, claro, como siempre, pero hizo la vista gorda, silbó una polquita y se mató 2 o 3 pulgas que se le habían trepado a la oreja izquierda. Pedro miró su gato atorrante ya sin roña. Lo miró por arriba, lo volvió a mirar por abajo, y se dijo que Bibicho podía pasar. Pero entonces Bibicho empezó a maullar. ¡Miau! ¡Miau! Y a miagar, sin que Pedro pudiera calmarle el berrinche. Porque, a decir verdad, Pedro es un santo, pero mucho no entiende de animales, y menos aún de bebés. Hasta que Dios le dijo, me parece que anda con hambre, que fue la manera de Dios de darle el visto bueno a Pedro con el asunto del gato, y de salvar a Bibicho de morir de inanición. A menos que eso fue lo que Dios intentó. Pero Pedro, que andaba como en la luna y más que atontado porque Bibicho no lo dejaba dormir, y que será muy santo, pero imaginación no tiene ni para engordar a un gato, no supo dónde buscar comida. Polvo de estrellas, le sopló Dios, que siempre tiene a mano una solución, y Pedro salió volando a juntar por el espacio tanto polvo de estrellas como para alimentar a 5 elefantes. Así que Bibicho creció a polvo de estrellas y en ese sentido fue un gato totalmente distinto a los demás. Al principio le costó, claro, porque él hubiera preferido un buen tazón de leche tibia y algún ratón de tanto en tanto, pero a falta de pan buenas son tortas, y tuvo que conformarse con el único alimento disponible en el cielo. Creció Bibicho, trepándose a la aureola de Pedro, o robándole las llaves, y creció, durmiendo entre las nubes más abrigaditas, o apretado a las barbas de Pedro cuando Pedro descansaba, o robándole otra vez las llaves, y siguió creciendo, arrancando plumas a los ángeles, o corriendo a satélites artificiales, o revoloteando meteoritos, o robando. Roba que te roba, una y otra vez, las llaves al buen de Pedro, que en el fondo lo que el cachorro quería era jugar con ratones, y como ratones no había, cualquier cachivache le venía bien. A esto, Dios casi no hablaba al santo, y no le hablaba para no reprenderlo, porque cada vez que había que abrir la puerta para recibir a alguien, Pedro tardaba horas eternas hasta encontrar sus llaves, con lo cual los de afuera se incomodaban, y se empujaban, y golpeaban la puerta diciendo que no había derecho, y que era eso de hacerlos esperar a la intemperie, y para cuándo, y que ellos querían verlo a Dios de una vez por todas. Hasta que Pedro se cansó, y aunque estaba encariñado con Bibicho, decidió sacárselo de encima. De modo que encaró a Dios con un gran discurso. Nada tengo, y quisiera hacerte un regalo. Mintió Pedro para quedar bien. Tanto hace que vivimos juntos y nunca, pero nunca, nunca te festejé un cumpleaños. Y eso te pasa por ser Dios. Y no tener día de nacimiento. Ni torta, ni happy birthday, ni velitas para todo el mundo. El único, pero el único que nunca, pero nunca, nunca cumple ni va a cumplir años. Nada tengo salvo, Bibicho, y he decidido regalártelo. Terminó Pedro, que era discursero y repetidor. Dios lo miró de reojo, alzó sin mucho entusiasmo las cejas, alzó sin mucho apuro el gato y soltó un ¡ueh!, que fue a esa altura su manera de decir gracias y de perdonarle la mentira a Pedro. Un día, Bibicho dejó de crecer porque ya había alcanzado su tamaño de gato gato, y a falta de ratones,
siguió comiendo polvo de estrellas y siguió retosando con satélites y meteoritos y escapando con las plumas de los ángeles. De tanto en tanto le maullaba Dios, y Dios entendía que Bibicho necesitaba un mimo y lo dejaba acurrucarse en su barba. Y Bibicho allí dormía, hecho un ovillo y ronroneando al abrigo de su Dios. Otras veces era Dios quien buscaba al gato y lo acomodaba en sus rodillas y le rascaba el lomo mientras pensaba, porque Dios siempre tiene mucho que pensar. Con las llaves no volvió a travesear Bibicho, y eso porque Pedro se mantuvo a distancia, aunque desde luego, con bastante frecuencia, ambos se provocaban para juguetear, ya que Gato y Santo seguían queriéndose. Pero tal cosa no ocurriría sino después de que Pedro hubiera enlazado el llavero a su cinturón atándola con triple nudo yordiano. De modo que Dios, pensando, Pedro abriendo y cerrando la puerta y en el cielo cada cosa en su lugar. Sin embargo, Bibicho empezó a perder la alegría. Ese gato que me regalaste anda medio tristón, dijo entonces Dios a Pedro. ¿Qué te parece si le doy una compañera? Así que Dios acarició a su gato y lo hizo dormir y le sacó una costilla para fabricarle una gata. Y nació Michi Miau, que no nació bebita, sino suficientemente crecida y de tamaño gata para Bibicho. La cosa pareció mejorar. Michi Miau y Bibicho picardearon, comieron estrella en polvo, y trevejearon, se escondieron, corretearon y maullaron, rodaron, se mordieron y ronronearon. Todo el cielo vivió a la expectativa de la llegada de los gatitos. El tiempo pasó, y pasó la sorpresa, y pasó más tiempo, y la corta alegría del encuentro, pero los gatitos no nacieron, y Michi Miau ni siquiera engordó. Es más, tanto Bibicho como Michi Miau empezaron a enflaquecer, y eso porque estaba perdiendo el hambre, y después perdieron el entusiasmo del juego, y finalmente hasta dejaron de ronronear. Creo que estamos metiendo la pata, dijo Dios una noche que tampoco podemos precisar. Estos morrongos no están cómodos aquí. Pedro, ¿me podéis decir de dónde sacaste a ese gato? ¿Qué gato? ¿Me estás hablando acaso de Bibicho? Dios mío, discursió Pedro haciéndose el oso. Sí, tronó Dios perdiendo los estribos. De un basural, entre Mercurio y Venus, contestó Pedro como si tal cosa. Ahí está la madre del borrego. Ese es el lugar de Bibicho. Así que ahora mismo te me vas y lo devuelves a su lugar, y con él a Michi Miau. Pero Dios, ¿acaso no te gustó mi regalo? ¿No amas tus criaturas, Dios? Por eso mismo, dijo Dios, porque las amo. Pero Diosito, si están viviendo en el paraíso, aquí no son felices. Pero Dios, insistió Pedro, que es incapaz de matar a una mosca, pero que ha porfiado, no hay quien le gane. Pero Pedro, terminó Dios, aquí comen estrellas y ellos quieren ratones. Háceme el favor, llévatelos antes de que me arrepienta. Así que Pedro, casi sin entender, pero obedeciendo al fin, ya que no le quedaba otro remedio, cargó a Bibicho y a Michi Miau y se llegó, refunfuñando hasta el mugroso basural entre Mercurio y Venus, que seguía siendo el lugar más calentito de nuestra galaxia, y allí, un poco lloriqueando y otro llorando, allí los dejó, donde Bibicho y Michi Miau se lanzaron enseguida a correr y a cazar ratones, y desde luego a engordar. Es que muchos eran los ratones que allí había, ya que durante este cuento se habían reproducido como locos, tanto que casi tapaban la luz del sol a los pobres habitantes de la tierra. Fin. Como actividad final, seguramente ustedes conocen un animalito que vive en una casa. ¿Conocen la historia de ese animalito? Narren un cuento entre ese animalito y Bibicho. Ahora, juguemos verdadero o falso. ¿Es cierto que Juan le dio el gato a Dios? ¿Recogieron al gato cuando ya era viejo? ¿Lo encontraron entre Mercurio y Venus? ¿Lo encontraron sucio, flaco y con pulgas? ¿Misifus fue el nombre que le dieron? ¿El gato creció con polvo de estrellas? ¿Pedro se tardaba en abrir porque no encontraba sus zapatos? ¿Gato y Santo se odiaban? ¿La compañera de gato fue sacada de una costilla? ¿Le pusieron a la gata Michi Miau? ¿Regresaron a los gatos al basural?